Ebi byona byizireho bwanyima y'abany'ishengyero aba kugiraho orukiiko na ba inginiya esaabiiti ehweire bakabura eki baakyenga nikwo kusharamu kurambura enguuto zoona ezaabaire ziri omu work plan barikuzipima hamwe n'okureeba ebikozirwe kandi oku kubahikireyo baagwerwa akagwe. You have to decide today oine kutuha commitment whether you are going to serve the district or not. Engineer Achilles na team muri abantu ba Sheema you must decide mwenda kukorera Sheema ninga kukorera ahandi. Titukubaasa kuguma omu pongopongo omu. Mwareeba ebintu byabakiza amaani mu resigninge murekure turonde abandi. Enguuto ya Kabusya Masheruka kuza Kakinda eyaabaire eri eya miriyoni kinaana niboreka ngu miriyoni 41 zaakozesiibwe kandi obwe neefuka etakahingamuga. How do you measure progress? You measure progress according to the money spent or according to the work done? We also need to agree. Because twaba nitugambira abantu, hati na meya ariyo nagambira abantu, akaba agira ati oruguuto rwanyu na 72%. Bakuteera ebinyaatsi. Eh? Tindikuhamya ngu nk'aha ahu tugire kuraba engineer orahikiriire nari n'abantu baawe. Kandi niwe arikusiiba yaasiiba tiyahareeba. Tibakahikireyo I think you are here at the district. Timurikuhikayo, timurikurambura, timurikumanya ekirikugyenda omu maisho. Na bwanyima District Engineer agambiire akakiiko k'enguuto ngu bakagura maramu ya miriyoni 15 beitu ku beetsire ahu baagitimbire nikwo kubagira ngu bakagitwarira miriyoni itaano zonka. Mukagyenda mwareeba omuntu aine maramu mwagigura na hati mwakamushashwire. Ku baherize kushara maramu naabateerera nti esente zangye zirahika kandi kamushazire mutazimpa ngu nituza kuzikuheereza. Kuruga obwe ninteera esimu zaabo tihaine arikunyakiira n'obu. Abany'eishengyero baaragiira Pooriisi kwiha ahari Inginiya wa disiturikiti sitetimenti kwonka we yaabeehakana ngu owa maramu tarikumumanya. Ati ngu oku tibakumanya bo bamanya supplier but to the person who walked there omushaija namwemesereza ati reeba ogu ashutami aho omu rukiiko oru hati we supplier ogu atari aha mpaha ou akumanya takumumanya supplier. Kyashangwa ngu buri kwezi ba inginiya nibagura ebyoma bisya ninga bakanika motoka z'okushara enguuto, batyo nikwo kutaho akabuuzo. And we told you that each road must have a standard 5 to 7 meters. Why didn't you also get those graders? But we requested and they refused, they are saying they do not have. Na bwanyima abany'eishengyero aba bahinguza ngu omu biro bishatu byonka, ba inginiya babareetere oku baashohoize esente ezaabaire ziri ez'okukora enguuto. Amakuru aga gaashakwa Michael Atwakiire.